saudara inong. Ha, dia saudara inong kalalah. Maka neuseubut lé Nabi, ya, na teuntang teusebut, "Idza imra'un halaka laysat lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak." Geutanyoe saudara perempuan, meunyoe abang tanyoe maté hana keubah ayah, hana keubah aneuk, nyan geutanyoe saudara perempuan meurumpok harta pusaka siteungoh. Nyan sidroe teuh. Abang tanyoe meuninggai, abang tanyoe hana aneuk. Peurumoh pih hana soe cok pusaka, peurumoh hana, aneuk hana, ayah pih hana lé. Nyan geutanyoe saudara perempuan meurumpok siteungoh harta meunyoe sidroe teuh. Meunyoe ramé-ramé inong, tanyoe inong mandum, 2/3. Ya, nyang pertanyaan pertama, 50 uroe teuk wafeuet Rasulullah, sahabat bertanya, Saidina Umar, "Ya Rasulullah, peue huköm kalalah?" Neuseubut Rasulullah, "Hai, peue hana geutanyoe lé ayat ka lheueh kupeugah? Kiban huköm kalalah?" Maka neupeutreun ayat saboh teuk. Nah, jadi surat An-Nisa ayat 178, nyoe treun 50 uroe sigohlom wafeuet Rasulullah. Yaitu tanyong kiban huköm kalalah, arti kalalah saudara perempuan manyét. Maté dia na takeubah saudara perempuan, aneuk hana, nyang cok pusaka laén hana, lakoe hana, yah hana. Na saudara nyan, saudara perempuan nyoe cok. Ya. Ayat neupeutreun lom ayat, ya, karena Rasulullah ka meulayi ureuëng le bertamu, le jak duek-duek Rasulullah, tapi dalam keadaan sedih, neupeutreun lom ayat, yaitu, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum ma harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Nyoe ayat nyoe treun, yaitu surat At-Taubah ayat 128 nyang sering tabaca-baca lé geutanyoe di meunasah, di masjid sering baca, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Ayat nyoe treun, yaitu khamsatu salasina yauman. Ayat nyoe treun 35 uroe teuk sigohlom wafeuet Rasulullah. Sigohlom wafeuet Rasulullah, 35 uroe teuk wafeuet, nyoe peutreun ayat nyoe. Berarti meunyoe 35 uroe dari 12 Rabiul Awal, ha, tapeukureueng padum tanggai dong. Nyoe padum uroe teuk dong Maulud. Kan, berarti di dong padum, nyoe takureueng. 7 Safar. 7 Safar, neupeutreun ayat, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Pakon? Karena sahabat mulai ya, mulai susah mendatangi Rasulullah, "Ya Rasulullah, paki, ya Rasulullah, meunyoe droeneuh meuninggai, kamoe neutinggai, hana lé droen paki, ya Rasulullah." Ureuëng mulai meujamé. 35 uroe teuk Rasulullah wafeuet, nyoe ka mulai meujamé ureuëng. Lheueh treun ayat phon bunoe, yaitu 50 uroe teuk keuneuk wafeuet Rasulullah, nyoe dalam 35 uroe teuk sahabat mulai susah. "Ya Rasulullah, paki, ya Rasulullah." Neupeutreun teuk ayat, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum," sungguh telah kami turun, telah kami datangkan, sungguh telah datang akan kamu rasul daripada diri kamu, azizun, yang mulia. Geuhibur, nyoe ayat nyoe menghibur geutanyoe, geutanyoe umat. Nabi Muhammad adalah nabi yang geupeutreun menjadi rasul sama-sama manusia dan azizun, yang mulia, ha, di ateueh kerasulan. Ma anittum harisun, Nabi geutanyoe ureuëng nyang hana pernah, yaitu merasa sedih, ha, hana merasa gelisah, ha, harisun alaikum, dan Nabi lah sosok yang sangat ingin geutanyoe na dalam kebaikan. Geuhibur, karena sahabat mulai ya, mulai susah, mulai bersedih, "Ya Rasulullah, paki meunyoe hana lé droeneuh, ya Rasulullah, kamoe paki." Maka geupeutreun ayat nyoe menjelaskan, bék susah, Nabi ureuëng nyang hebat, ureuëng nyang mulia. Nabi ureuëng nyang hana pernah merasa sedih, susah. Ha? Nabi merasa sabe seunang, gata beuseunang. Dan Nabi sabe meudoa, "Harisun alaikum bil mukminin." Nabi ingin gata menjadi mukmin yang sempurna. Bék susah. Walaupun Nabi wafeuet neuwoe bak Allah, gobnyan meudoa gata mandum. Raufur Rahim, dan gobnyan tukang lakée peumaaf dan peunyayang. Nabi nyoe lah Raufur Rahim. Sifeuet Nabi Raufur Rahim, kon cuma geupeumeu'ah dan geusayang keu geutanyoe. Sifeuet Nabi juga neulakée bak Allah, Allah neumaafkan tanyoe dan Allah juga neupeumeu'ah tanyoe. Nyan ban sempurna Nabi. Nyoe keuseumpatan dalam buleuen Maulud ka toe tagunakan sebaik mungkin kiban sifeuet Nabi. Ya. Ya, meunyoe keu masalah gobnyan lahé, mungkin nyoe ka biasa, ha, ka biasa. Ha, nyoe kiban cara meutamah bahwa buleuen Maulud bukan hanya buleuen lahé Nabi, tapi buleuen Maulud lah buleuen nyang berpisah dengan Rasulullah. Ya. Lheueh geupeutreun ayat nyoe, nyoe ayat terakhir nyang treun. Ya, nyan 35 uroe teuk Nabi keuneuk wafeuet, neupeutreun ayat tersebut. Ayat terakhir, "Wattaqu yauman turja'u fihi ilallah." Ayat terakhir nyang neupeutreun lé Allah, ya, kepada Nabi Muhammad, yaitu surat Al-Baqarah ayat 281. Ya, "Wattaqu yauman turja'u fihi ilallah." "Summa tuwaffa kulli nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Takwalah kamu kepada Allah pada hari ini. Ya, pada satu hari dikembalikan kamu kepadanya Allah. Kemudian diwafatkan tiap-tiap jiwa akan segala sesuatu yang telah dia lakukan, wa hum la yuzlamun, dan mereka tidak terzalimi. Ya, jadi nyoe ayat terakhir neupeuingat nyoe. Beuyo geutanyoe beutakwa kepada Allah, geutanyoe akan tawoe bak Allah. Nyan ayat nyoe neupeutreun, "Ba'daha ahadu wa isyrina yauman", ayat nyoe neupeutreun 21 uroe teuk Nabi keuneuk wafeuet. Ha, nyoe 12 Rabiul Awal, takoh keu 21 uroe peue uroe dong. Lam buleuen nyoe, nyoe. Ha? 21 uroe. Nyoe surat Al-Baqarah ayat 281, nyoe neupeutreun adalah 21 uroe Nabi keuneuk wafeuet. Karena Nabi 21 uroe nyoe ka mulai le sakét. Ka le geuteubiet, ka hana le rumoh, hana le that geujak lé. 21 Safar. Nyoe uroe nyoe 10 Safar ka, uroe nyoe ka 20 dua. 27. Nyoe ayat nyoe geupeutreun berarti 4 uroe, berarti daripada uroe nyoe 21 Safar geupeutreun ayat nyoe. Ya. Peue ayat nyoe? "Laqad ja'akum," ya. Ya, apa? "Wattaqu yauman," takutlah kamu akan satu hari, wahai sahabat lôn mandum, beuyo gata kepada saboh uroe. Uroe peue? "Turja'u fihi ilallah," kamu akan dikembalikan kepada Allah pada hari tersebut. Itu beuyo keu uroe, uroe maté. Ya. Soe na tujuan maté? Soe na tujuan? Soe na tujuan maté? Na, hana. Walaupun hana beuyo. Artinya peugah persiapan. Dan tu na kata, na tamong sembeh. Kata tujuan lôn tunggu maté trép, trép mantong. 20 thon trép maté, mampu ibadat di lôn nyoe. Soe na nyang maté 20 thon teuk nyoe? Na nyang teupeue maté 20 thon teuk? Ha? Hana. Ya, maka tu dengan Maulid Nabi, dengan memperingati Maulid Nabi, dengan datang bulan Maulid, tu semakin yo kepada beumati ayat terakhir neupeutreun di Allah kepada geutanyoe, yaitu beuyo kepada uroe maté, tu akan maté tawoe bak Allah. Alam teuka maté peue lom geupeuingat nyoe beuyo lom, "Summa tuwaffa kulli nafsin," kemudian akan diwafatkan tiap-tiap jiwa. Peue makna tuwaffa? Arti wafat, geutanyoe tateupeue segala hal. Arti wafat, sempurna segala hal, arti wafat. Wafa. Ya, yang itu disebut secara saraf, itu bab kedua, nok kedua. Ha, faedah bagi taksir. Arti wafa, itu sempurna banyak hal. Maka ureuëng maté neukheun wafat. Pakon ureuëng maté neukheun wafat, itu dengan maté nyoe sempurna banyak hal. Hanya na ibadat, hana ibadat laén nyoe, maka maté nyoe neukheun wafat. Pakon ureuëng nyang gét neukheun, meunyoe maté neukheun wafat, ya. Hana kheun pun, hana kheun bi kheun, dia lam bahasa Indonesia kan juga, meunyoe ureuëng nyang gét, bék takheun maté. Meunyoe kheun wafat, arti wafat, sempurna banyak hal. Ya. Meunyoe maté tu dengan mukmin yang sempurna, dengan iman yang sempurna, dengan hidayah dan dengan taufik, meunyoe maté geutanyoe, udeb jinoe di donya leubeh mangat watée lheueh maté. Ya, leubeh mangat. Meunyoe teungku ka mangat jok guru ni tu puta-puta, hana mangat. Leubeh mangat watée lheueh maté. Ya. Leubeh mangat that ideh. Man ku dong nyoe muda maté ko, mangat that inoe. Leubeh mangat ideh walaupun maté muda. Man ku lôn ka tuha, man nyoe maté ideh pun hana sapeue na. Leubeh mangat adak tuha tu maté, leubeh mangat ideh le that peukateue ureuëng tuha. Hah? Bagaimana? Lalu muda lah kan. Ada geubri tuha mangat that sideh leubeh leumak ideh. Ah lheueh teuh maté, wahai sahabat lôn mandum, beuyo gata keupada, gata akan woe keupada Allah dan kemudian diwafatkan, disempurnakan akan kamu. Peumana summa tuwaffa, summa tuwaffa kullu nafsin, soe nyang maté Allah akan geubalah mandum. Ha, akan geubalah leubeh mangat that ideh. Maka peue nyang teutinggai nyoe hana peue susah, leubeh mangat that ideh. Ha? Man gulong ramé aneuk, hana peue susah keu aneuk, meunyoe teuh maté, aneuk teuh na soe jaga. Man aneuk teungku, aneuk lôn teungku mantong buet-buet, man na soe peureumeun, na soe peureumeun, hana peue yo teuh. Ha? Adak maté teuh aneuk mantong buet teutap nyoe jih sukses seucara donya dan akhirat, teutap na soe pakoe. Meunyoe aneuk teuh hana sukses donya akhirat, adak na geutanyoe teutap han sukses. Adak jih lhèe boh yah, peuet boh yah han sukses cit. Hah? Meunyoe aneuk miet hana sukses, adak peuet boh yah han sukses. Hai boh yah mak, koi laén, koi laén. Jih gesot, akai lagèe gesot. Meunyoe aneuk teuh sukses, teutap sukses walaupun droe teuh maté. Maka neupeugah ayat terakhir adalah, wahai mandum maklum, wattaqu yauman turja'u fihi ilallah, summa tuwaffa kullu nafsin. Geutanyoe akan neusempurnakan oleh Allah, mandum jiwa neusempurnakan. Peue makna neusempurnakan mandum jiwa? Neubalah balasan nyang teuh peubuet mandum. Ma kasabat, ya, peue nyang teuh usaha, peue nyang gata usaha, mandum Allah akan geubalah deungon keubaikan, wa hum la yuzlamun, ya, dan mereka tidak terzalimi. Hai gata mandum beuna lam takwa. Ya, beuna lam takwa, Allah akan geubalah peue nyang teuh peubuet dan Allah han geuzalimi. Nyoe ayat nyoe treun, yaitu 21 uroe sigohlom wafeuet Rasulullah. Ketika ayat nyoe geupeutreun, Nabi hana neujelaskan langsong. Ha, ketika ayat nyoe geupeutreun, bacut teuk. Ya. Ya. Wa ruwiya an Abbas, nah, ya. An Ibnu Abbas radhiyallahu an, wa ruwiya an Ibnu Abbas radhiyallahu an, annahu qaraba wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, amara Bilal an yunadin nas li salati fanada fajma'a al muhajirin wal ansar. Ketika treun ayat tersebut, Nabi neupeusan bak Bilal, neuyue hôi mandum manusia, neuyue sapat manusia, neupeugét azan mandum manusia sapat u masjid, fajtama'a, mandum sapat muhajirin dan ansar kepada masjid, dan Rasulullah neuseumayang dua boh rakaat. Ha, uroe 21 lam saboh riwayat, ketika lheueh neupeutreun ayat terakhir, "Wattaqu yauman turja'u fihi ilallah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Nabi neupeusan, "Hai Bilal, kumpulkan segala manusia, segala umat, baik kalangan Ansar dan Muhajirin, mandum neupeusapat." Lheueh neupeutreun ayat nyoe, hana jelaskan lé, neujelaskan lam ramé-ramé. Lheueh neupeutreun mandum, Nabi neuseumayang dua rakaat, lheueh neuseumayang dua rakaat, neuék ateueh mimbar. Summa sa'adal mimbar, fahamadallah wa asna alaihi, wa khataba khutban balighatan wa jalat minhal qulub wa bakat minhal uyun. Ya, khutbah Nabi mandum klik. Mandum sahab, mandum ureueng klik, mandum. Summa qala, "Ya ma'syiral muslimin, hai mandum ureueng muslimin, inni kuntu lakum nabiyyan, lôn adalah nabi gata, wa nasihan, lôn adalah tukang bi nasihat keu gata, wa da'iyan ilallah, dan lôn ureueng nyang meudoa keu gata keupada Allah deungon izinnya Allah. Ha? Wa kuntum kal akhi, dan lôn na mandum gata nyoe lah lagèe syedara, akhil musyfiqi. Gata mandum-mandum lagèe syedara nyang lôn sayang, wal abur rahim, dan lôn nyoe, hai sahabat, lagèe ayah nyang baik, ayah nyang terpuji. Ya. Ya, maka pertama neubaca lé Nabi ayat bunoe, alah neupeusampaikan gobnyan sidroe Nabi nyang terbaik. Nah, nyan berarti jarak 21 uroe teuk. Nyang mana pertanyaan kira-kira? Inilah nyang lagèe bunoe teuma peugah, akhun ureueng agam nyang meuninggai, abang nyang meuninggai, sijak ata ureueng chik tanyoe meunan cit sa. Jadi ureueng inong jih dua ataupun leubeh, dan na ureueng agam sidroe, jadi harta nyang geuteurimong lé ureueng inong nyoe 2/3 bagi ramé-ramé. Meunyoe meugabong na ureueng agam, berarti ureueng inong berarti ka geutamong dalam Dalam usbah, berarti sidroe ureueng inong saboh bagi, ureueng agam saboh bagi. Meunyoe meugabong. Nyang mutlak cok ureueng inong, meunyoe tanyoe inong tok, nyan tanyoe cok, meunyoe tanyoe ka meujampu ngon abang-abang laén, nyan berarti ka geubagi dua boh bagi keu ureueng agam, saboh bagi keu ureueng inong. Hana lé mandum keu ureueng inong mandum. Asabah, tanyoe asabah bil ghair. Berarti tanyoe ureueng inong jeuet keu asabah karena na abang teuh nyang agam. Geutanyoe sidroe aneuk, sidroe aneuk inong, meunyoe droe inong mandum tanyoe meuninggai, tanyoe takubah aneuk nyang inong, meunyoe na peuet, berarti 2/3 harta keu jih. Bagi peuet, berarti 1/3 leubeh nyang keu ureueng laén soe nyang meurumpok, ya. Ma meunyoe meurumpok jih, meunyoe sidroe aneuk meurumpok sidroe inong, peuet droe agam. Maté nyoe takubah, sidroe aneuk inong, peuet droe aneuk agam. Nyang aneuk inong sidroe padum meurumpok jih? Hah? Berarti bagi peuet droe agam, dua dua, lapan, lapan, sikureueng, sikureueng per sikureueng bagi harta. 1/9 keu aneuk inong sidroe. Berarti nyang agam-agam bunoe 2/9. Ya, nyang mana maksud, nyang mana maksud jih? Nyang berarti nyoe maksud jih, meunyoe inong tok, kalalah nyoe, saudara perempuan tok. Meunyoe ka meusapat ngon saudara nyan, hana lé kheun sepersatu harta. Hana kheun 2/3, meunyoe ramé 2/3. Ha, meunyoe sidroe berarti siteungoh. Meunyoe ka meujampu-jampu ureueng agam, nyan hana lé huköm, karena jih ka jeuet keu usbah bil ghair, berarti hitong lagèe bunoe. Saboh bagi, saboh bagi keu ureueng inong, dua boh bagi keu ureueng agam. Ha, meunyoe ramé-ramé, berarti ka lagèe sikureueng bagi kan. Peuet droe geukubah sidroe almarhum, geukubah peuet droe aneuk agam, sidroe ureueng inong. Nyan ureueng inong meurumpok 1/9, nyang agam meurumpok 2/9. Meunyoe tatamah mandum, 2/9, tambah sembilan, dua sembilan, jumlah jih sikureueng per sikureueng. Ya. Geutanyoe inong lé phon cok. Tanyoe inong berarti cok dua per dua, siteungoh harta. Ah, tanyoe sidroe, tanyoe geukubah aneuk sidroe. Tanyoe geukubah aneuk sidroe. Nyan tanyoe siteungoh harta, nyang laén berarti keu wali-wali laén. Na ayah tu, na abusyik tanyoe, hai ayah, ayah tanyoe, berarti meurumpok sempurna. Ah, berarti nyan aneuk inong cok, aneuk inong cok siteungoh, dan tanyoe peurumoh cok, lakoe tanyoe na aneuk, cok seperlapan harta. Seperlapan harta keu tanyoe peurumoh, seperdua harta keu aneuk nyang inong. Nyang leubeh nyan ureueng laén teuk. Ah, keu wali nyang na, nyang na teuk, na nyang wali, nyang na jabat, na. Kan teuk walaupun hana lé kan, teuk na ukuran-ukuran jih teuk soe-soe teuk. Nyoe nyang mutlak lé keu geutanyoe, aneuk nyang inong dan peurumoh. Nyang laén teuk beuseutoh lôn contoh keu wali laén teuk. Abang, abang almarhum, tu meunan contoh jih. Ha, itu abang takalon lom, peue na meurumpok abang, oh meurumpok lom pakon, karena almarhum hana kubah aneuk, ah. Ha, karena almarhum hana kubah aneuk agam, geutanyoe abang agam meurumpok. Ya, beuna-beuna nak jinat, na tu, nyan, seulagèe bunoe. Boleh tetap lé kheun furud lé phon. Ureueng furud nyang cok jatah ukuran furud. Sedangkan wali nyoe cok secara usbah. Na hitung-hitungan masing-masing. Ya. Nah, jadi nyoe kaji nyoe semoga bagaimana nyoe ukeue, mungkin nyoe na tinggai nyoe na untuk ukeue lom, nyoe sambungan jih kiban masa-masa wafat Rasulullah. Ah, gitu. Ah, dan secara hukum negara, gaji nyoe dipeutamong lam tarék jakeuet, bri keunoe kon bri jakeuet, ah? Per bulan, nyan keunoe kon mazhab Syafi'i, mazhab Malik. Karena mazhab Malik, soe mantong na penghasilan, peubiet jakeuet. Geutanyoe lam Syafi'i hana wajéb. Jadi negara, pakon negara ubena pegawai ditarik untuk peugöt jakeuet karena digunakan mazhab Malik bisa menguntungkan negara. Ya, jadi menggunakan mazhab Malik untuk menguntungkan negara, maka itu dipeutarék jakeuet. Ha, karena lam mazhab Malik, soe nyang na péng, na raseuki, peue mantong beuntuk wajéb leubeh jakeuet. Di dalam Syafi'i, wajéb jakeuet cuma lapan. Berarti dia nyoe taboh nyoe jeuet, ha, taboh pih jeuet. Dia Syafi'i tepat. Nyoe si kai, nyoe si hana pat lé dapeuet tamah beda ke. Nyang hana meudaleh, ya. Dalam Syafi'i, berarti cuma wajéb lapan. Nyoe gaji nyoe lam Syafi'i hana wajéb. Mam nyang tapeubuet cit nyoe hawa keuneuk boh jakeuet, nyoe keu raseuki, keu harta. Jeuet cit, rab mazhab Malik, nyan hana meudaleh. Ha, berarti tiep uroe nyoe meusti hana teuka lé negara. Alah, ku boh péng jakeuet, ngon péng, ngon peue keuneuk boh, hana péng dia. Ya, karena mazhab Syafi'i memang hana keunong, ha, dia lapan, bunoe. Peue padi, ya, lumo dan sebagainya, lapan macam lagèe itu. Ha, ya, ha. Infak tu. Ipu wajéb. Jakeuet, berarti infak di, berarti infak jeuet taboh nyan berarti. Betul ke, Pak? Hah? Ha. 2,5%, Ibu. Karena kan dalam mazhab Malik, dihitung nyoe, meunyoe na gaji lagèe ukuran 20 miskal meuh. 28 mayam meuh, ataupun 32 mayam. Berarti na penghasilan dalam sithon ukuran 30 mayam meuh, nyan itu ka wajéb jakeuet. Jadi meunyoe gaji beuna padum, 4 juta beuna, meunyoe gaji 2 juta beuna na, tu hana trok nyan tu. Ya, beuna-beuna ukuran jih. Ha, ya, kamoe hai. Ha. Jadi, meunyoe, walaupun infak 2,5% di, ya. Makanya 2,5% nyan ukuran jakeuet nah. Bermazhab Malik. Ya, infak hana, berarti hana digunakan. Tapi di Indonesia, rata-rata selain Aceh, nyan berarti jakeuet 2,5%. Mati Aceh, alhamdulillah. Ha, berarti dia, dari nyoe baru berubah ke 2% itu. 2,5%. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.